Ia fatu ne via fi swafa manu malo Yesu Kiriso malo le so fu manuia malo fo ilangi malo fo la le lo fo mleanga leo le tua fatalo fatu e wauna le tua talo fatu fo il tino Kiriso ia mese fo io tamantina matua se o lava i telebom fana witi ia bi le tua il ne fiafi Suru tengo fiele matolela ia mangi malu fo il savili I nunei ia maolo o tu maupele lo famleanga leo le tua ia bi ia le tua te tonu fo i olo fa penaonga anga le tua i le nai tua lai I le sila mai fo I male mai mofa fonga mai o sio tanto tunu o tafafia samonei ia mai la to fo i olo sila mai moa mai tunu I fafo ia fatalo fatu sofa manu malo le sine fa pongol tato por kalame o le molio lava talo fatu lana una ya Pastor Mike ya pulenga le Global Kingdom TV channel o lo vitai tunga ile aso mle aso wala tala le lei na ya taulongolongo ma fa penaona o le fasoa ma le fatala le leia o tangata umo tanto tunu elenga te samon awa tunu ifafo ile tala le leia Yesu Kiriso I meto tia ma wala ese ufaonga ina I le neia unga tupulanga ina ia fape naono o atu le namo leola ile mele o ia leola manuia ile meolo ia ile malia fape naono o tuai le mala malama ile poli uli mafasa o loto I tangata haleluya ia via le tua talo fatu se wo maspaanga mai se la to lo multa ia tato por kalame ile va yaso ma vem fambianga le opone tua I lo finalo ia talo ile tua ia butu pupuina io taloto ile upumoni male miotono Kiriso tio sa upo Yesu amu ia tanata ia ngalala ile miotono awa fatu muina lava oia praise the Lord. Ia le foi il talo va penaono tato anga I fo ile ufa malosi ile nei foi fiafi tamafa muina lo swafa fo ia te ole biinga fa penaona si tia le nei taimi fa penaona tu watu la u fiol fa soa fetalai oe fa tanga lo ngang pie nga yoima pa mai pa yatu pa ifo fa pula ma fa susulu lo malama e ngausia I mon polonga fa pula I te waso fa o I tangata mativa fa lenganga maua I lele o ia leola ia leola te lima ia te o le alo talo fa u le me fanga ruenga mal fa nga ina mai se fa fonga mai moa o tangata I so se tafo le ne tunu uma tunu I fafo fa penao na failo finangalo le leilo matuola fo ile vi inga ya te oel tama ono Yesu Kiriso amene ma mene ia vi ia le tua ole tato fa so fa penao na fa autuina ile nea fiafi ile upu nifo po ole upu fa pertania hall o le seu I le isi foi upu va Samoa o lo mala mai to tele ai ono le upu nifo lo fa ngai tuspa ia le ai fa penao na taula ai le ta u o le au I le nei foi fiafi o le ta u o le me ta u o seu po le nifo u mala mai to tele ai mo ila to ele o fa penao na manino fo ile vaenga mo I manu vai fa tele o manu vai fa fa penao na fa nga ina o la to seu po le nifo ile va ina ele tuspa ia Samoa o se me tau mo ila to o so fa ia fo ile si manu pe a fa penao na nga ai mai o so fa ia te ia faonga ina o se mea tau faonga ina o se me leo ai o ia ai a fa penao na tato tilo loloto ia ile nifo pe a fasino ile manu po le seu o le manu pe o le povi
ia male oti male mamoe poa maisi manu vai fa tatou te vaai ai le tāua o le feau o lo whapenao na momoli mai ai i le whaongaine le meola o lona malusianga lea. Horn is a picture of strength. It's a picture of authority. It's a picture of power. It's a picture of honor. Pe au tātou wo ia i le extent e whaonga te tau i eilo na winga. Dominate ai se territory. Po se o ngā ele o lo whapenao na whērwai manofo ai i ale manu lea. El tāua la a whapenao na ngau se tasio o nifo le po o se tasio seu o le meola. Whapenao na i loa ua vai. O leo toi tutusalo na malosi. Le toi o foi le tūlanga maualunga sai ailo na whaonga ina e whato i lango ai si manu. I le teimi au ato toa o na seu. E ngau loa i au whapenao na dominate le isi meola. Ia le territory lea mwhapenao na whai mea whalongo i oia i le isi hoi meola o tūlai. O lo iai o lo mau peo na seu po o na nifo. El tāua la i ne viafia o maia se tusi whaitau mai le fionga le tua. Whapenao na la lango ai se tāua au mai ai se whiau mo tātou i le ne viafi le lai filifili e whaonga ina i le tusi o salamu. Salamu o lona mta upu e fitu lima. A o lona foi upu e se fulu. Salamu o salamu na tusia le wa inga po le whanaunga asafo o ila tau o lo whapenao na taula mua i di inga ma le tāpua inga i le antua o le ola ofo inatu o le ola e whapenao na whamoe i le antua wa o le isina whe au tāua i le ola whaidi inga ma le ola whaaptai i le antua o le ola tāpua i le antua o le tangata o le antua e whailoa mai ai o lae na te amana ia le la lango i ailo na whamoe e draw mai ai foilo na marosianga e draw mai le antua lo na marosi e draw mai le antua lo na lelei e draw mai le antua le mawhai e whapenao na whaauau ai le olanga le nei ma le sāwalinga le nei. Ai whai ula le salamo le fitu lima o no fitfili foi o gumulimu. Whai mai le fionga le tua. O nifo uma foi o e a mio leanga. O te vavae e se ina ia. Ai wha maua ina nifo le a mio tonu. E lua i tu o lo whapenao na au mai eile fe au i le foi upu lea mulimuli o le mta upu e fitu lima. O le antua olo i aile marosi anga e na te whaea i na ili tangata ma au mai e foi lalo le tangata. Au mai e le mafu anga e leiona au mai lalo le tangata ono o lana amio o le amio e le anga o le amio le o lo ta ua mai ai le o langa whaauau waso te dasi. That is your character. That is what you are doing. That is what you are doing. It's the way of life that you are living every day. O le amio na no winga o le whaauau na whai e leo se mea e whapenao na e nofo a whai. Lea o le mea o le te o la ina ia souma. O le te whaauau na whai. Au le foi la e ta ua mai le sto inga tangata e whaea ina e le atua ma whatu mawina e le atua. O le tangata e na te amio i le amio tonu o le atua. Menga e linga whao ngale upunga e tuspa ia amio tonu longo winga. E
e faula wa mio mai le tonu o le tua longo winga e fa tonu mai le tua la wa mio a mio tonu o nei le se tonu nei lo le tua o le tua o le famsino tonu o i o le mio tonu o i e tonu na famsinonga haleluya lele au mai le tua le tonu unga i na wafanga ngana ia ila tau io tangata pepese o le tua failoa mai ai o le tua e na te fai fai unga o tangata i e tolua e tau mai ai foila i e ele tu o lo fai lo mai ai e tangata i e lua tolua e le ngata o le amio ai o lo fai lo mai le mele tau o le nifo fa mai o nifo uma foi o e amio le anga o te vavae seina ai fa ma o lunga ina nifo le amio tonu wa vai le fa nga mai le tua i le upule nifo le la pe fa mafa i le fa soi le via filne ona olona taua ile tatu tilo lama le fa nga ina i il fe au mo le via filne e lua i tu e mawhaiona ali mai le me ta o le nifo po le seu, po le hon e whapenaona au mai sona o onga po le iei olo nei tu le lei iei foilo nei tu le lei ai fua il tangata o lo whapenaona tu lai e fua il tangata o lo whapenaona ngafa tawi maina e fua i tangata malona whao ngā te tawina e mawhaiona ia whao ngā ina i le tūlele e mawhaifoiona ia whao ngā ina i le tūlele e lua i tū o le mele o le nifo a whapela e ta te anga i le tūlele mo ta whao ngā te tawina i le tūlele i le nifo longo winga e whatuma wina o e le tua e fa maua lunga ina o le winga na o le upolo fa pena o lo fa maua lunga ina ele tua longo winga e fa ea ina ele tua a fa ea ina la ele tua se mea longo winga e o lo fa tu ma wina ele tua o le a flourish it will prevail it will remain victorious it will stand the test of time ai afa pe te tilo i le nifo le ama whao ngā ina i le tū le nifo longo winga o le fo e whai mai le upo le tua e vavae se ina i le tua longo winga o le a wha muta ina i le tua o le a wha to i lalo ina i le tua o le a au mai lalo i le tua longo winga o le a wha pe nao na i vale e le i ulelei o le le tāua i tātou le anga o lea e pe ona uta ua il te mosola ona e whaonga e tuspaia le upu le anifo e whailo mai ai le tele o mea ta ua i tutono le upu le tua e tele la me e mawhai ona refer i ai le nifo i le whaonga ina le tuspaia ai whapena ona tātou oto maine o onga ta ua e tātou te whapenao na whola wai ma whaonga ina i le sāwalinga le tātou te iai le anga a tātou tutilo voi whaonga ina le tuspaia o mea i o nifo e whasino i whainga malo e tūlai mai leo ngā tūpulanga ma leo ngā tūpulanga ma whapenao na whaila la tau pule o tui e tātou te whapenao na moli mawina. Ma whapenao na o tātou wa aia i teimi e whapenao na whamaonia mai ai le upo le atua. Ia le whainga malo e tūlai mai malona malana pule e whapenao na tūlai mai ai. Pe whao ngā i le ame o tonu, pe whao ngā i le le tonu. Pe fo vale ai pe whapenao na te te atua i le atua au tātou wa aia
o le manino le fionga le tua pe whateitainga au mai le Danielu na e valu whateitainga o lo ta uai seu o le mamoe poa. The horns of the ram. O lo whapenao na whasino i le malo eleni. Malona tula i mai ai. Ai o ofo i le tulanga o lo whapenao na whailo mai eilo na whamutaina malona iunga malona taulunga. Aolo whapena fo yo na ta ua ilu ta upo e se fulo le tusio ta ue fitu le tusio Danielu. Ia nifo po seu nifo e se fulu e fasino i le malo le ane ti keriso po le teimi o lona malo i tupu e whapena o na tulai i lalo le pule ma le teiteinga le ane ti keriso. Au le tatou te whapena o na moli mawina. It speaks about power. Olo au mai le whaonga ino nifo. E le ngata e whaasino i le malo si anga. Whaasino i le whainga malo. A o le pule fo i olo whapena ona i limo tangata e tula i mai lea taimi, ma lea taimi, ma le taimi o whainga malo e whapena ona pule ina. Le nau ngā tūpulanga ma le nā vai tau te pe o le malo le ane tike liso mo le fitu tausanga. Au lele tatou te tutilo fo i nisio vai ngata ua tatou tutilo i tangata e au mai aini whateita inga mai totono le tuspaia. Ono leo tatou iloa. O le nifo lo whaata mai aile marosi anga o lo whaata mai aile mana strength, power, and authority. Speaks about power, speaks about honor, it speaks about influence, it speaks about kingship, o me umal nae whapenao na relate ia le me tau le nifo po o seu po o me tau horns i le au mainga le tuspaia. Atu tilo la i tangata ilona tulai mai ai mawhaonga ina ia mea ia ilona taimi a tatou tutilo ia i whateiteinga mai a Samasoni i le malo si anga na whapenao na maua e lea tangata filifilia e lea tua ina waia i lunga ia te ia le nganga o lea tua e matautia ia mea na ia ausia le fato i la loina o Filistia ma le au maia o le file mu i le taimi ma le taimi i le nu o le tua o tula i mai o ia o le whamasino. Ai a tatou tutilo i le tu le lei o le whao ngaze se ina o le marusi anga o Samasoni. Na ia whapenao na le usta ia i le upo le tua, na ia whapenao na solia i le upo le tua ma tutuunga mole na seria le tua i lona taimi. Ma ia whapenao na anga ia i lava i le tulanga ua whatala le i le tauli maina o le marosi anga lea mai le tua. A o whapenao na ia whatanga le angasala e tawhili sau noa i lona mawhau ma na filifili ngawhai. Lele i unga no o Yeisa Masoni. Na umai ma whapenao na no noa i le mea i le povi e te tau na ta milo e olo ina le maolo. E olo i le saito ma mea e whapenao na whaonga ina. Ai wau mai sa Masoni matua ina pei o le povi, pei o le polonga e na te tu le ia le maa lea e whapenao na olo ai ia le saito. A olo whaata mai ei fwoi le polonga ma le iu lei. O le tangata e na te whaongasa se ina le marosi anga o le atua molona viinga, mo le entertainment o tuina naunga o le tino. A o le tatou te vaia na vanei ei fwoi se tu lou o na mata. Ma whapenao na sele i lona laulu ma whapenao na ave se uma. E o ai
I fulufulu o lona tino, iona mata meuma u whapenao na whaamasia sa masoni I luma o Filistia uma. Na mata I lelei na ua whaongata tawina ma le tonu, ma le sao, le pule na au mai a teia I le atua, ma le marosianga na au mai I le atua I a teia. Ai muli ane ua ia le whaongata tawina. Ona lei lelei lea o Samasoni. Ai o lo vali mai ai le tāu o le mele o le ngifo e whaongaina mo le tangata e tūlai. E whatūlai e le atua, ma whatūmau e le atua. Ai a whatala le fo I mea watu e le atua I a teia. O na au mai fo ina ia le I lalo e le atua le tangata e teipe o na tāu o le tāu hule e fitulima. O le salamo e fo I upo e se fulu. Le foi le tatou te vaia I a Saulo le tupu o Israelu. E leo le tupu mua le nuu. Au te tilo I ai le tupu lo na lua o Israelu le anga le tupu mua o le antua. Ai o le tupu na whapenao na filifili ma mana na o iei le nuu. O na tusi ao leo le antua I tangata le au mai. O na o le tangata wa mana na o iei le antua e au noa ma le atua. Ele o ina watulai maila I Saulo uma no fa to ilalo I Saulo I le fili la na taua mua ai fa penao no o mailo I le taua wa tapena I ai Saulo mole lo na lua o sfainga ai le amana ia I lo Saulo ia le upu le atua lo na tulanga ma le tulanga e le taua no o iai Fapupul tala. Na whaonga I se Saulo ia lona tulanga o I o le tupu. He misused his kingship and the authority that he had. Na whaonga se Saulo le pule sa ia teia. Whaonga se Saulo le marosi anga o lo ia teia ma le tofi o lo ia teia. Na ia whapena io na sau mosi taulanga. Vai mo ia le usta ia ai le upo le atua ai ua whaile mea e loto ai o ia na avea ma mea e saei e se mai a teia le malo e ui na tu mau pea o ia I le no whali ai ua whapenao na whatatia mai I le mea na ia whaia le taunuunga e le tu mau I lona au ainga le no whari I le na o mo se teimi au ina voi tātou te tutilo iai o le whasiusi unga mai le na o le teimi na tua wanoa I le atua e tusa ma a fionga le atua pea e tautu e tutuli tua I tuso kenese I le whale tonu na whale tonu ai uta le ana whale tonu e whatasi ma Tamara o e tau maua le tala lea. Le la ia le ngawhale na mai a Yuta e tau mai a Tabita. O le leinga lea o le I tu tau tupu. O le leinga po le ngawha o le whanaunga Iakopo Yuta. Le la e ui mai ai le Mesia. Au le la matatau mai ia Yuta. Ia Tabita e se furu ma le tasi le leia o ngā tupulanga o tau ala leo le me le anga ua whaina ia le ngawha e mafua mai ono le se a Yuta ma Tamara e na whatanga pea I le atua na preserve mai le lineage lea I le tama Tamara na maua mai ia Iakopo o ia Yuta le ala na whapenao na sawa ia le ngawha le sa ia o mai a Tabita se fulu mantas I tu atu lau Tabita kau ia Yuta ele ia ma se singa pengao nga se e le ngofali aisia le anga o le I lunga ia I la tou le se o Yuta na whapenao na whai I
le matanga o le sifulu au ngā tupulanga le fato ato ya ngai mea le tua e sei mai tabita mai totono le ngafa le ma le wainga o Iese o le afa penao na whaua wina ngafa ma fua isa le anga wa whaamalia ina le vasalanga i lungo le ngafa le o le wainga le lana sei mai lo matabita ai atatu tilo na i menga ngā leonga le au maia mō mua e le tua tabita le anga o lele i o i le teime atoa i aia le se fulu au ngā tupulanga le lana la i loa na whaia i le tua i le pule whaitotasi e le tua le sei mai o Saulo o le tua inga o peni a mina e le kau i a yuta ai au mai e whatumu i le avanoa lea ai o lo iai pēr tangata o lo whapenao na whina ngalo le tua e whapenao na au mai e whaua wina le ngawha leo le misia le ngawha tautupu lea le sa wairo la Saulo i le wā o i o le whatumu avanoa ai na te le whapenao na whao ngāti tawina foi le avanoa ina watula i foi o ia e whai matupu na te le whapenao na whao ngāti tawina le pule na te le whaonga te tawina le marosi anga o lo ia te ia na te le whaonga te tawina ia le avanoa na tu ia i le tua e whaia i le amio tonu pule i ma le tonu a o le au whapena i no wha le tonu o ia tatou whai tau tuspa ia e le to e li liu a ia Saulo i le tua e whai mai a le upo le tua i na wa maliu ia Saulo lea na matua whano noa lava i to ina o Samuel le profeta e le i whaingo fia i a Samuelu ona tu watu i a Saulo eanu aisea ona o ia tangata na whauina i a Saulo o ia foi tangata na whapena ona avea le upu i a Saulo e whailoa i ai le whamasinonga le atua i lunga i a te iono le tonu na whaia e Saulo. Au le ala ina wo mai mo Samuelu tau pue e sfuma le ono malia i o le upu na whaia le atua i a Samuelu. I foi upu na mo tau pue sfuma le ono. Whamai. And Jehovah said to Samuel, how long will you mourn for Saul? Since I have rejected him from reigning over Israel. Vai mai le tua ia Samuel. O lea ea le teime umailo whano noa i le ote o Saulo. Awa o te ena Saulo. Mai le avea i o ia matupu o Israel. Lea le teime umailo whano noa mo Saulo. Vai mai le o le tua. Fatumu la utu. Fatumu la utu, fatumu le nifo, fatumu le suau le lei, fatumu le suau e sapenaona e sauni, e sau e te alu i le tangata, wo tusi ao iai, e lilingi iai le suau le na, mai le nifo le na, e fau o ia le ngā mai o i petele e ma e farata, o le a whai matupu o Israel. Hallelujah. Ata tu tilo lai i le de uminga e le tua o le mei. O leo associate mai le nifo. Ma le suau. E utu le nifo i le suau. E whatumu. O voi lai le teime e whau ua i le perfecta po le tupu, po le ostaulanga, po le perfecta e whau e le perfecta o lo iai le utu lea o le nifo wa tumu i le suau o le whauna. E li lingi uma i lungo o le tangata. E tafe mea mata mai lona ubu. Ma tafe mai i ona fōlinga, ma lana ava, ma ua o lona ofu, se i o atuai lona la i antolo whapena ona whaunga. E ngā ngamu i le ngā ngamu o le suau le leilea. Alela i a tabita le whaile upo le tofa mai. Fill your horn with oil and go, I will send you to Jesse, to Bethlehem, for I have seen a king for me
among his sons. Hallelujah. Wai le tāua o le nifo. E tāua le nifo le ngole atol marzianga. E tāua le nifo le ngole atol pule. E tāua le nifo le ngole ata o le honor ma le influence. Le tāua le nifo le e te whāto I lalo ai au tau. E te tau ai ma le manu malo. E te tū mau ma e tū ma e tau ai le meolo e tū ai. E le whapenao na e solomuli. Ai a whapea e te tū lai ma le nifo lea. E au noa ma le suau. Ai tū lai na o le nifo lava. E au noa ma le suau. You will never last. Leanga jostangata e tū lai ma le malosi, ma le mana, ma le pule, ma le tūlanga ua whapenao na wala wina ma tūlai ai o ia ai au noa ma le uu lea, au noa ma le whaunga lea e whaatumu ai le nifu. E whaifua mea o ai o le matangi. O lea fo I tūlanga o le ai ui ai. O le asa ili e yale vi ingo le tangata, o le a whai e yale loto le tangata e tūlwhina ngalo le atua. But having the anointing will whapenaona concentrate ma whapenaona leo ina ile tangata lea. Mai o le a iai le matau I lungo le tangata le I le teimi e operate I pule lea. Le teimi e operate I marusianga lea mai le atua. So e sustain I le tangata I le pule lea. E ala I whaunga lea mai le atua. Ma whapenao na sustain I tangata lea. I le matau I le atua I teimi e tūla ia. Au lea tatu tilo I vaenga. O lo moli mawina ai le hawhi ai o nisi. E le sābalinga ma le atua I tutono le tuspaia. Le tātou te vai ai na wafa penao na moli mau mai ai fo I le upo le atua. Le fo I la tātou te iloa sa iai fo I lunga ia Solomona le pule lea. Ai na wafa penao na whaonga se fo I Solomona. Le poto na au mai e le atua ma le pule lea. Na o ai tūlanga na whaonga se ai loa e Solomona o le oa mal tamau ainga na tue le atua I lunga ia te ia ma le nu o le atua. Ua whapenao na avanga ilo na loto I whawhine o nuese. Ma avanga ilo na loto I atuese. Ma a ngai e se ai I a Solomona maala o le atua I le tenyolo na malosi. Au le voi la tātou te iloa. Whapena foi ona I lunga I le totele o tupu na whapena ona whatanga I le atua e tūla I mai le ataimi. Ma le ataimi e whai masasa e whaonga I le atua e awa I eilo na nuo Israel. Taipei o Nebuchadnezzar. Leanga ana le whatanga I le atua ma umai I le atua e alu e whapena ona ave whatanga tau tawaina lo na nuu se ia oa I lo na nuu. Ai muli ane foi whapena ona whamawalunga le loto o Nebuchadnezzar ma whapeifo. Pe le o lo umalosi ea. Wa umawai me uma ma whapena ona o whato I lalo I malo. O le whaia ea na ave ia I le atua. E le upu na ave ia I le atua ia Nebuchadnezzar. Tausanga ato ia Nebuchadnezzar le upu. Le upu na ave ia I Danielu ia Nebuchadnezzar na vailoa ia I le la autele. E o whanga ia I manulele. Ai vai mai wo I le teimi u whapenao na tuku ai lalo le la aua e tatia lon tafue. Mo le fitu tausanga. O le whiau na ave ia Nebuchadnezzar. E whapenao na taulongolongo ai Nebuchadnezzar. O le mea la le whatali mai mo ia. Pe a whapea e na te
fatamala o le wa batu le ia loa le nei o le atua o lo ile no fani o ia le na fa pena o na tua vanoa ma bala wina o ia o le mea whainga ruenga i le ao le atua e ao i lona nuu nei se fa pena o na toi li liu ma Israelu ia te ia ai ua ngalo ia Nebukanesa ma le fata waina i Nebukanesa ma tilo ia Nebukanesa ai o ia le mafuanga o meuma fai mai lea ao iai pea i lona ngutu upuna na whapenao na tuua i ele tua le mawhauwhau o le meola i ateia longo wina na whatanga i le tua ia taunu le upu na whapenao na avatu i Tanielu i Nebukanesa se ia wai o ia ma whapenao na ia iloa o lo soifua le tua ia iloa na ave ia le viinga ma ave ia whamua ma le whaptai na ia foi tengi ina watulai mai le tupu o usia se tupu na matua matautia lo na tulai mai na matua longo ao na tala a ave tala o tupu le o usia na matua ila umutu o tangata Maya ilalo ia i kupito e tau i lunga i oi le meolo ia ia papelenia leise shele i tala noa ia usia i lona matautia leise shele i tautala i le matautia o le tulai e le ngata o au tau o mea whaingaruenga na whapenao na whaonga i le taua na whau mua e le tupu le o usia o tulanga o whatoanga o ati nae o le oa ma le tamao ainga na whapenao na tala noa ma tautatala tangata i le tupu o usia au le alme o tupu wale ilo le atua na o usia le o iloa na afia i foila ma Isaia le ale perfecta ai fai mai le upole atua i le tausanga no ti ai usia o le tausanga na vaia i Isaia le mamalu o le atua ina woti usia tupu le usia na ia whaunga se ina voi le pule sa ia teia na ia whaunga se ina le marosi anga sa ia teia na ia whaunga se ina voi le novari wa ia sa voi whapenao na fia whai le whaivo le o staulanga le mea no o ia teia na whautua ia le ainga o le wostaulanga le ainga o levi il se na ia whaia na te le italiana ele whapenao na lo ua italinga o usia le anga ua maualunga le loto usia mafua le anga wolongolongo ao na tala ua whapenao na whamautuina lona nofali mawailoa e te tau foi ona olo na malosi i le mele a pea whapea wa te le malosi anga ma le pule ma le lau iloa fame wa ia teia lela wa te tala ai le avanoa mo ia lava e na te solia i le upo le atua e ngalo ia usia le iwa umana tu umata manga e le atua whaasino manga o tangata Israel o le tupu e te le osia taulanga Israel a whai o oe o leo staulanga e le avea oe matupu o Israel o le whaatulanga nana e le atua o le tupu whaalongo i le whiaau e avatu e leo staulanga e le whaalongo leo staulanga i le tupu e whaalongo le tupu i leo staulanga to e whaalongo i le perfecta le atua e le pe o le whainganu ese e whaalongo tangata lautele o ai perfecta anu ese i le tupu anu ese ai Israelu ese au lela fai mai na teia ele le pela i al toina leo o usia
mawhapena o na afia yo ia. Le voi la tātou te iloa, e le I whaingofie, ao le taulongolongo o le wheau, o le whaonga te tauina o le pule, whai ai lea me o tonu o le atua, whai elfina ngalo o le atua, e pule le lein, pule ma le tonu, pule ai foi ma le whamaoni. Ao le voi la tātou te iloa, ina ua whaonga se ina voi a Apisaloma, le avanoa, because Absalom had influence. O ia o le atali o Talita. Ao ia na whapenao na tosina ai le tele o tangata o le nuu. Na vaelua ina ai le nuu. Ma whapenao na lango ia te ia. Ai whapenao na te te atu ilo na tamaa o lo whai matupu o Israel. Ai uia i lea. Na whama walalo ata bita manuese mai le maoto le tupu. E tulo na tali se I whaipelo na loto. Lele mea na iwa I whaongasi se ina o le influence sa ia Apisaloma. O tia e tau le la aua e lavlavea I lo na lau. Ai whasio tia I lava o ia. Le voi la tatou te loa na whapena foi ia Haman, I o I le temia o ia Israelu I le tawhenga, I Persia, I le vaitaua e seta. He had influence. E na whaongasa se ina foi o ia. Le alemen tupu ia te ia, na toi tautaua o ia I la au na ia whawina e le petia I le nu o le antua. E le teime reisa I le tua le tangata, e le teime whatura I le tua le tangata, e le teime tuatu I le tua, o e mao I le tulanga ma le tulanga. Ai olo whaata mai le nifo, strength, power, authority, influence. I le la sanga nau atu ai tātou e le tua. Mo mia tātou le tua, mo mia matau I le tua. Lea ngā, o ina le tele na fia I to tele, lunga. Se I to tele māngai a le amatanga. Tātou te tala noa I le leo le amatanga. Ma le matanga o fie, humble beginnings. Māngai o le amatanga. Ai ngā olo I lunga kumkumu. Wa I lolo fa pe alenga o ele I lunga kumkumu ai ngalo ia te e ele me tau le accountability I le va matangata e le accountability I lunga ia te e le o lo sila mai le ani o le tua o ia le na tua o I lunga yo ai tele la na fata wa soina I tangata o nga wo o I lunga yo ai o le mau lunga tele o le me o lo ia wa ngalo ia te ia le o lo I lunga atu o lo sila mai e le se me na tia au le la tātou te iloa le nga na se I foia apo ma I se pela I le mena I le pule sa ia I la ua a apo ma I se pela na o la whaumalosi ma I whanua o na pota ina waluatu I se pela I le tasi aso o le kangi alon to lua e le aiala na me ai wa whangongo at ko inga. Ai, whaiatu leo ia se pela se au e te popole le se me whaingatatu mai a tau. Whaikalia au maukango e whai se whainga. E ke manga o I le povingelela. E ke manga o I le whanguala. Whai mai a apo I oe te mana o ia aila ia lema e kifile mu ma saungi. O oe o le a whapenao na e maua le whanua le la. Sauno ia se pela ma le pule ale ia te ia. Ma le marosi anga le ia te ia. Ma whapenao na bribe pai tangata. Ave iei tupe. Ave le whiau se ma le mori mau pepelo e whapenao na. Ave I luma o toi ina. Se whaoa mai le ele ma le tovine na pota. Ai whapenao na whasiotia ia na pota. Tala pupu o tātou iloa na la maua le whanua. Na la maua le tonga vine. Ai le I u se lele. Aisea.
leanga o le mea na o la lului na o la toe sele ina lava aisia faongaze se ina o le pule faongaze se ina o le malasi anga sa ia ila ua ele o le finangalo na o le tua e sua malia i le mau o mea na o sina taimi ai e fauta e ia i le whamasinonga le whatali mai mea e leo whaongavo e le tuspa ia le nifo o le whamasinonga le atua i tutono le tuspa ia Aleluia lele taua ia i tatou leanga i o tatou i loa le mafuanga e le iona tu tatou e le atua i le la sanga ma le la sanga strength without obedience in God's word leads to satisfying our own will. Ole a whaia iana o tātou loto, ai le whai vinangalo le antua. So se malo si anga e le taulai le antua, ma wha moe i le antua, ole a whapena lava o na whaongasa se ina il tangata. Ai eson mana i ole, whaoa onga e tātou te maua mai a Yesu. Le te osa au po Yesu. Fa o mai ante fa o mai ante ai si fa o ngo Yesu follow me, follow my example. Ese ta wala nga au mai ai ke nese le luas fulma le lua ole tusi momua o lo ta waile mele o le nifo. Tusi momua tusi paia man fayupu. O lo ta ua momua i mele ta o le horn. O le horns. O lo ta ua la i oil tusi o kenese. Kenese lo nam ta upo e luas fuma le lua. Ye ilo na fe au ta ua o lo vapena o na au mai eina. Kene se lua suma lua o lona foi upu e se fulu ma le tolu. Kene se lua a o lona foi upu e se fulu ma le tolu. Fai mai le fionga le tua. Ona tepa e leo Abraham. Wailoa tu fauta o le mamo e poa. I ona tua ua lave lavea o na nifo. Ile la au filifili. Ona alu leo Abrahamo mau mai le mamo e poa. Wosi ai le taulanga mu e sui ai lona tali. Mai le tua wane yo olo di mai tama. O ilo nei lo matau ya ta. Nei lo le tua matau Abrahamo fai lo ya te ia. Mai leo le tua. Tuti lo voi la yo tua. La ye le mambo e po al nai. La vea mai le la au filifili. Ua fa pena ona la vea. O la e ola le mambo e po al. A la e la vea. La vea la au filifili. La me la vea. La vea yo na seu. La vea yo na nifo. Na o mai le Abrahamo maosi e taulanga i le asolina. Ina wosi Abrahamo le taulanga i le asolina i le mamo e po alena. Na la vea o na seu i le la au filifili. Ma whapine i maleata ina ele atua. O le meo le atupu i lunga o le maunga o le upo. Kale varia, poko le kota. Lua feta usanga mai le teimi o Abrahamo. O le aso e tautau a Yesu i lunga o le isi foi la au. O le ata le na o loa mai. Ai fai mai. O lo lave la vea o na seu i le la au filifili. A tatou titilo ia Yesu Keriso. O ia foi lea o le mamoe. Na tusia ao ai foi Ioane mawhape atu
le tamai ma moe na te ave ese anga sala ale la lolanga. Le lan tau I lungo le sa tauro. Sa tauro e faata mai le la au fili lea. Na lave la vea ai seu o le mamoe poa. O le malosi anga le melea. Na lave la vea o na lona na lave la vea o na seu na lave la vea o na nifo ai faata mai ia Yesu Keriso. Ai ai se isi mea na whapena ona I loa I le malosi anga sa ia Yesu. O lona usta I lon tamae sa uni e alu sa tauro. Na I loa le malosi anga o Yesu. Ina wa whapena ona tau o ia I lungo le sa tauro. Na whai loa lo na malosi anga I le usita I le finangalo lon tamae. Ai eise isi mea I loa ai le malosi anga I lungo le tangata wa wala au I aile atu. Ia I loa lo malosi anga I lo usita I le upole atua. Ia I loa lo malosi anga wa e whai finangalo le atua e tuulo loto. O I ngai loa ai le malosi anga e whao ngā te tawina mo le viingo le atua e le mo le tangata. Fatoa sa o alfa o ngā ino le nifo. Por pule. Pe a wha pea I lave la vea I lungo le sa tauro lea. Fatoa sa o alfa o ngā ino le malosi anga. Pe a wha pea E o matasi ma le mea tau le ustai le upo le atua. So se malosi anga e tutasi e au noa ma le upu. E le ustai le upu. E so ngā whai le tangata. E whao ngā se ina le tangata. Ai e loa o le tangata e te whao ngā se ina. O lo whapenao na manino I le upo le atua. O le atua na te abesea le nifo lea. E le tunau. A o le nifo e whaia lea mi o tonu o le atua. E wha maua lunga ina e le atua. Longa winga o le atu mau. O le a whae ina e manu malo e vi I ai le atua. Ma whapenao na avea ma whamanianga I tangata. Hallelujah. O a mai le nifo na e te tau ai le fiafilne. O tumula u nifo I suau. O la vea nifo I le la au fili. Ale ai tasi al tali whamaulalo paua leo le awala e saili ai malo saili ai lalo e saili ai na wa whamaualalo le tangata taipei o upo Yesu whawa o maiata o aurama le tangata whao pito maualaloa se vanga na ai mose le whai maile atua e le isa tangata au pito loto maualalo ngai no mose ila langi. But there is someone greater than Moses that went lower than Moses. Who? Jesus. There was someone that went lower than Moses, lower than the angels, lower than anyone. Ina ia saili ai whaotanga ma le manu malo le tufa mai le atua I tangata e sauni e whai o ia mali im whaola. Hallelujah. Anga le mai le atua maanga le le atua le atua le nea viafi ave ma oe le upo le atua. O le pule, o le nifo ia iai whatumunga le atua. Ia whapena fo i o le tapa saine le upo le atua. Ma le whatuatua ustai, whatuatua matau, whatuatua whamawalalo, whatuatua whaiame o tonu, whatuatua e whapenaona, taulalo na whamoe moe I le atua. Sao lele, whatuatua e whaongane, al whamoe moe whaongata eao, ai a mata atu nei o na whamautu ina aitato. Nga le antu le atua le nea fiafi tamava tai mo la upu whamanuia I so se tasi uwa pena ona maua le whiau. Iai lau whatumunga, iai lau lawe inga, iai lau
fesoasani mai se foi o lau amiotonu la vea I faola fa malosia lu itawina tau soina ma fao ngaina mo lovinga fa manuia Israelu ile nei fiafi ya ilo file mu ya Yerusalema ya ilo fa pulanga ya Yakopo ila tau lo fa tau soina I se vaenga ono le te na ino le Mesia ya ilo no la tau li liu ya te oele li ole ola fa manuia Samoa mai lava I se o pito matua e o lava I se o pito iti fa manuia il tino keriso ma fe au le tala le ono le suafo Yesu. Amen. Amen. Anga leile tu el nea fiafi maltapena toi foi mo le sao mo muataia. Fa mo tele le tu ono Yesu. Amen.